Malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɣän gat mɔɔrun ni Charles Kam. Cä ben kä yɛ walɛ kɛ Sabbath School lesson in la ruac kɔn thi̱n. Ca ŋot kɔn kä lesson in kä quarter in ŋuandiɛn, like the last quarter of the year 2025. Ruac kɔn kɛ bok Joshua. Walɛ te kɔn kä lesson in ŋuandiɛn. Lesson in ŋuandiɛn ruacɛ kɛ the conflict behind all conflict. Ko̱r in te jɔɔk ko̱ri diaal. Nyin gua̱a̱th dɔ̱ŋ ruac kɔn thi̱n. Ko̱r in te jɔɔk ko̱ri diaal. La bä ko̱ri diaal ti tɛɛr kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Kɛ tɛɛri diaal ti kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Wa kɛn yiɛth kɛ rɔ̱diɛn kɛ ko̱r kɛl mi ci kɔc tuɔɔk. Kä ŋot kɛ mi tɛɛr kɛ mi walɛ. Nyin ko̱r mɔ dee kɔn ruac ɛn walɛ kɛ kui̱dɛ. So, kä Book of Joshua, mi canɛ kuɛn kɛ memory text dan, ce̱tkɛ mi canɛ jɛ kä Sunday memory text, tekɛ Joshua cok 10, verse in 14diɛn cɛ lar ɛn ɣöö ɛ mi ken yɔ palä kɛ jɛ kuɛn ɛ thok Liŋli̱th ni. Okay. That had never happened before. Ɛ jɛn ɛ nɛmɔ wa mi ken mi tuɔɔk ni walkɛ. And it has never happened again. Kä ken rɔɔdɛ nyɔk ɛ tuɔɔk ɛ nyɔ. That was the day the Lord obeyed a man. La bä jɛn cäŋ ɛmɔ, jɛn cäŋ mi cu Kuoth cuɛ ruac ran cuɛ liŋ. The Lord really was fighting for Israel. Ca wee cäŋ ɛmɔ, cäŋ mi ci Kuoth cuɛ ruac ran cuɛ liŋ. Kä nyuuth ɛ jɛ ɛn ɣöö ko̱ri tëë diaal tëë tɛɛr Kuoth kɛ, ala bä Kuoth in jɛn ɛ tɛɛr ko̱r kɛ kui̱ ji̱ Israel. Ala bä ko̱r tëë tɛɛr Israel kɛ kɛ ko̱ri Kuɔth. Ɛnɔnɔ. So kä Monday ruac kɔn kɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk cäŋ ro̱o̱ nhial. Ko̱r cäŋ ro̱o̱ nhial kɛ dɔ̱ŋ dee kɔr dan thiec kä ɣöö canɛ ko̱r liŋ yɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk cäŋ ro̱o̱ nhial. Ca wee Joshua rɛy ko̱ri tëë tɛɛrɛ. Cɛ tekɛ cuɔp lɔaac ɛn ɣöö ko̱rɛ tɛɛ thi̱n. Cɛ dee kɛ ram mi ci pɛn rɛy ko̱r mi tɛɛr kɛ guɔ̱r da̱ŋ rɛw. Cäŋ ni mɔ ci Satan cakɛ dee compare kɛn Kuoth ɔ. But in comparison kä raan ko̱r Kuɔth kiɛ ko̱r yiëëni te thil ri̱ŋ. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä ram mi te ri̱ŋ. So ce̱t kɔn nɛy rɛ ca caught in the middle of ko̱ri ti di̱t. Ca Joshua cɛ te ŋäc thi̱n ko̱r ɛ tɛɛr ɛn ɣöö ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Kä jɛn dee cɔl i̱ ɛ ko̱r ɣɔaa kɛɛliw. You know, normally, diɛ we have heard canɛ mi canɛ liŋ ɛn ɣöö tekɛ First World War kɛ Second World War. Kä dual na kɛ ɣöö dee tɛn tekɛ mi ca la Third World War. Ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n. Pɛ lo̱ ko̱r thuni dueli, pɛ lo̱ ko̱r dori da̱ŋ rɛw. Bar mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ da̱a̱k kä rɛw kok lɛ nyieny kä rɔɔdiɛn la jɛ kä jɛ tekɛ list di̱t te dee tuɔɔk thi̱n. But ko̱r ruac kɔn thi̱n ɛ dee cɔl, dee kɔn cɔl i̱ ko̱r rɛy ɣɔaa. Ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n danɛ mɛ kä rɔa. Ɛ jɛn rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Runo marɛ kɛ thi̱n mɛ cieŋ ro̱o̱ nhial. Ɛ jɛn ko̱r rɛy tuɔɔk kɛ ko̱r, ca kɔn jiök ɛ nyuuth ɛn ɣöö ko̱r tuɔɔk rɔ cieŋ ro̱o̱ nhial. Kam jääk mi cɔal kɛ Michael kɛnɛ jääk mi dɔ̱ŋ mi cɔal ɛ Lucifer. Ma cikɛ nyieny cäŋ ro̱o̱ nhial lɔ ci naar diɛn da̱a̱k yɛ te nɛy ti kɔr Michael, yɛ tekɛ nɛy ti kɔr Lucifer. Nɛy ti kɔr Lucifer ɛ wa cua kɛ joc, cua kɛ cu yuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, la wä cua kɛ joc cäŋ ro̱o̱ nhial. And then ci Isaiah kɔn jiök ɛn ɣöö yɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱p ëë tɛɛr kɛn ko̱r. Ɣöö sometime we imagine ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tekɛ thɛp ni, kɛ tekɛ pi̱m na kɛ tetkiɛn. Ca kɔn jiök ɛ Sabbath School ɛ wäk ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r cäri. Nɔnɔ, ko̱r mi tɛɛr ɛ cäri nath. Kä ko̱r cäri cuɔl ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ thiak ni jɛn kä ko̱r thɛp ni kɛn ko̱r yio̱o̱ni. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö mëë la riɛk ɛ di̱t thi̱n ɣöö tekɛ liak mi ca jek kä liak ɛn jɛn nɛ ci nɛy rɛ kɔn jakä pɛn. Canɛ nɛn liak cɛ raan jakä pɛn. Mi lo̱n ɣän ji̱n yuur piny ɛ ca jiök kä ca gua̱n jiäkni yuɔr piny kɛ jɛ. Kä ruac in ca la̱t kɔn Isaiah ɛn tämɛ. Ɛnɔnɔ gua̱n jiäkni yuur ɛ liak piny kɛnɛ nɛɛkɛ diaal tin ca rɔ liak. But ca rɔ diɛn liak ɛ di̱t di. Liak in ca liak ni rɔ ɛ wa ca rɔ diɛn moc kɛ position ni ci tɔ̱ nyinkiɛn ti ci ro̱ŋ kɛ kɛ. Position mi ce̱tkɛ ɣöö dee te ni kɛn wi̱i̱ kä mi la Kuoth. But Kuoth ciɛ position mi ka̱m kɛ ni jɛ raan ɛ tet. Ciɛ position mi ce̱tkɛ la ta̱a̱ tekɛ kingdom ɔ ba jiök ŋak kä ca ji̱ jakä kuäär walɛ, ciɛ jɛn nɔnɔ. A position mi bäk through power mi is uniquely la duŋ Kuɔth kärɔa. Ram mi cäk ŋɔaani diaal mi tekɛ luaŋ ɛn ɣöö dee la jɛn gua̱n kä ŋɔaani diaal. Kä tekɛ nhök kɛ tëk kä ti diaal. Ala bä those features uniquely la nyin Kuɔth. Ɛ cäŋ dee gua̱n ciëŋni ku pretend tekɛ nhök mi di̱i̱t kä dee nɛy diaal cieŋ a päär. But dee wä pɛn ɛ cɛ kä ɣöö ciɛ jɛn lät ŋɔakɔ, ciɛ jɛn la gua̱n kä ŋɔaani diaal ɔ. Mi lot ni ɣöö mi kui̱c ɛ bɛ cak ŋɔakni diaal ti̱ti̱. Thia̱k ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee raan kɛ yar. Ɛnɔnɔ. So tekɛ features ti tɔ nyin Kuɔth kärɔ̱ ti thil kɛ kɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Te thil raan luaŋ kɛ jɛ kä dee rɔ lar ɣöö bia la̱th gua̱a̱th ti Kuoth thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kuääri ti kɔ̱ŋ ti tɛɛr kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di puc dee kɔn kɛ tɛɛr. Kɛ ɣöö pekɛ ni ɣöö ram mi ŋäc dääk kuan kärɔa. Ɛnɔnɔ. But position Kuɔth, it goes beyond dääk ni kuan. Ɛnɔnɔ. So ca rɔ̱diɛn kap nhial kɛ la̱t mi ci kɛn dee luäŋ. La̱t Kuoth kä they feel it is very easy to be God. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔ. But gua̱a̱th ti Kuoth thi̱n ciɛ gua̱a̱th mi dee raan käp ni kɛ buɔ̱m mi dee raan duundɛ. Ca kɔn nyɔk kɛ jiöpä ɛn ɣöö kɛn ko̱r ti̱ti̱ cikɛ jiɛn rɛy yieekä. Cikɛ ben ni pua̱nyni kɔn. Cikɛ ben ni kä ŋu, cikɛ ben ni kä pua̱nyni kɔn. Gɔ ca kɔn la̱r ciaŋ kua̱ri ce̱tkɛ kuäär Babylon kɛnɛ kuäär dhɔaalɛ yalɛ Tyre. Te tɔ̱ symbol ko̱ri yiëëni ti diaal tuɔɔk ti̱ti̱. And how we also fight it, ko̱r in tɛɛr kɔn ni jɛ walɛ rɛydan. Ca kɔn jiök bä ɛn ɣöö ko̱ri ti̱ti̱ ken kɛ pee cäŋ ro̱o̱ nhial kärɔa, ken kɛ pee kam jaakni kärɔɔdiɛn. Lo̱n ni walɛ mɛ lät kɛn bum kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ɛ ci la̱t Kuɔth. Kɛn i̱ dee a tuɔk piny ɣöö ci la̱t Kuɔth cɛ bä wee wä nikä, cɛ bä wee kɛ wä nhiam. Ɛnɔnɔ. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ cɛ cieŋ ro̱o̱ nhial. Kɛnɛ wäth muɔ̱ɔ̱n tin kɔ̱ŋ tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wa cɛ kɛ thiäŋ kɛ ŋɔaani ti ce̱tkɛ naath. Ti diaal cɛ thiaŋ rɛydiɛn ɛ tɔ̱. Cɛ kɛ cak kä cɛ kɛ muc kɛ muc mi cɔal kɛ mɛk kä ɣöö dee kɛ mɛɛk. Te kɛn kɛ baŋ kä ɣöö dee kɛ mɛɛk kɛ mɛkdiɛn. Kɛ ɣöö mɛk raan kɛ mɛkdɛ, te raan kɛ luaŋ kä kɛn nɛy ti diaal te rɛy ɣɔaa ti. Ɛn ɣöö ɛ derɛ Kuoth nhɔk kɛ lɔr. Lo̱o̱ nyuuth ɣöö derɛ Kuoth läti kä lap cääkdɛ. Kiɛ derɛ läti Kuɔth bä derɛ jɛ lo̱k. Mi ca jek kä gua̱n jiäkni ɛ ɣöö kenɛ Kuoth nhɔk. Kɛ kenɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ läti kä. Cɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ la gua̱n, bɛ la ram mi gɛm kɛ Kuoth. Cɛ tekɛ jaak ti kɔŋ bä. Te cuɔr rɔ̱diɛn mat kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö ŋueen ɣöö dee raan gɛm kɛ Kuoth kä ɣöö bi raan Kuoth läti kä. Nɛmɔ jɛn mɛk ɛ ci tuɔɔk kä kɛn jaak tɔ̱tɔ̱. Ɛn walɛ bä wa ci mɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ jɛ cop kä kɔn bä. Ci tekɛ jaak te ci mɛk ni kui̱ Michael. Jaak tin latdɛ tin ɣöö dee Kuoth dee mɛk kä kɛn. Ko ca jiök ɛn ɣöö ɛn jɛn ji̱ ram ëë cak ti diaal. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn ram mi ro̱ŋ ni jɛn kɛ pal kɛnɛ käm luth. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nyɛn cääk kä ŋɔaani diaal. Ɛnɔnɔ. Kä tɛk luukä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala bä cä raan mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. So ci nɛy ti tɔ̱ ca choice ca make. Mɛni kɔn ben walɛ, we are to make choice. Mi luɔt ni tämɛ there is a campaign. Campaign that we call the gospel. Mi nyuuth cieŋ gɔɔy Kuɔth kɛnɛ lät kɛ diaal tin cɛ lät. The campaign against that. Mi ku Kuoth bɛl kɛ tin diaal tin tuɔɔk rɛy ɣɔaa. And then raan has to also have to make a choice. On either, thil kɔn mi yal middle ground, thil kɔn ram mi cuŋ däär. Either banɛ cuɔ̱ŋ kɛ Michael kɛɛl, kiɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Lucifer kɛɛl. We really have to make that choice. Ɛn jɛn ko̱ri ci tuɔɔk rɛydan ɛn ɔmɔn tämɛ. Canɛ waŋdan bä tuɔm piny kɛ gua̱n jiäkni banɛ guiy kɔn wä yuɔr. But banɛ guiy kɔn yuɔr rɛy li̱eŋdan kiɛ mekdan in mek kɔn on daily basis. Ɛ jɛn yuɔr kɔn nɛ guiy kɔn. Pek ɛ canɛ guiy kɔn yuɔr thi̱n ɔ, ɛ jɛn pek in canɛ wä thi̱n in canɛ mɛk. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk ca kɔn jiök kä Isaiah chapter 14 kɛnɛ Ezekiel chapter 28. Mi ci wee kuɛn kɛ yɔ, wa ruac kɛn kɛ kui̱ ko̱ri. Tha̱a̱ŋ nɛɛni tëë ca Bible guic kɛn ɛ gɔaa. Guic kɛn ɛn ɣöö cuk Bible da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ruacni kɛn kɛ kuäär dhɔaar in cɔalɛ Babylon kɛn kuäär dhɔaar in cɔalɛ Tyre. La bo kɛ literal people. But mi canɛ wee guic ni jɛ gɔaa. Tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi nyuɔth kɛ kɔn ɛ Isaiah kɛnɛ Ezekiel. Mi nyuɔ̱th kɛ kɔn ɛ wa jɛ ni bäl ɛ ciaŋ ran. Ni ti lat kɛ gua̱a̱mɛ ti jɔc ɛlɔ̱ŋ ci kɛ naath. Ciɛ kuäär cäŋ mɛ yakɛ cɔl ɛ kuäär Babylon ŋä yakɛ cɔl ɛ kuäär Cyrus mɔ. Göök da̱ŋ rɛw ti ti ci ruac ni kɛn kɛ kui̱ kua̱r da̱ŋ rɛw ti ti ruac ni kɛn kɛ mä dɔ̱ŋ mi leny kua̱r da̱ŋ rɛw ti ti. Ko ca lar kɛn di ɛn ci Bible lar ɛn ɣöö ɛn kuäär dhuaar in cɔal ɛ Babylon go̱o̱r ɣöö bɛ kɔm kuäär ɛ lath ni wi̱i̱ kɔm kuäär ɛ Kuɔth. Ɛ ram mi mith wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ ŋäc gua̱a̱th ni kɔm kuäär ɛ Kuɔth inɔ. Thilɛ raan. Ko mi can wee kuën ni kä Isaiah chapter 14 verse 12 and 13. How have you fallen from heaven, O star of the morning, son of the dawn? Ko ca jiök i̱ ji̱n ci pɛn i̱di ni cäŋ ro̱o̱ nhial. Ji̱n ciɛ ruɔ̱n waŋ, ji̱n gat bakä. You have been cut down to earth. Ala ca i̱ ŋuɔk, ca i̱ ŋuɔk, ca i̱ yuɔr ni piny. You have weakened the nations. Ala bä ci wi̱i̱ diaal cikɛ ci do̱r diaal cikɛ cuc. But you said in your heart, kä ciɛ lar ɛ lɔaacdu, I will ascend to heaven. Ciɛ lar ɛn bä wä ni nhial. I will raise my throne above the stars of God. Ɛn bä kɔm kuäär ni bä lath ni nhiam wi̱i̱ cɛr ɛ Kuɔth. And I will sit on the mount of assembly in the recess of the north. Ala bä ram mi ruac jɛ ruac jɛ mɛ canɛ dee ni kɔn ɛ ŋa̱c ɛ cɛk. Ɛn ɣöö ciɛ raan ɛn tämɛ. So ci Isaiah ruac ni jɛn kɛ kui̱ kua̱r dhuaar Babylon kärɔa. The Bible also say kuäär dhuaar in cɔal ɛ Tyre. Ca lar ɛ jɛn ni cɛ kɔc cieŋ kä Eden. Well, mi ca lar ɛn ɣöö ɛ ram mi ca jek kɛ thil diw. Kä la tɛk kä Eden. Rɛy dan kɔn nɛy ti diaal ya dap Adam kɛnɛ Eve. There was only one person. There was ɛ nɛy da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Ɛ kɛn dee ca mi yal perfection ca ŋa̱c ɛ kɛn. Perfection ɛ ciaŋ mi thil diw, mi thil bɛl. Nɛy da̱ŋ rɛw kärɔ̱. Rɛy kä nɛy ti ca cak ɛ Kuoth thi̱n kä nɛy ti ca thil bɛl kä ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ram mi ya dap, ram mi yet kɛ Adam kɛnɛ Eve gua̱a̱th ɛ kɛn kɛnɛ dueer. Ca ta̱a̱ ciɛŋ mi thil bɛl ca jek ɛ kɛn kɛ nhiam amäni cäŋ ɛ cikɛ dueer. Thil raan kä kɔn rɛy nɛn diaal ya dap amäni ti mɔ perfect. That's why ci Jesus na jiök ɛŋu cɔl ɛ mɛ gɔaa. Thil ram mɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni Kuoth kärɔadɛ. Bä ram ɛ ca lar ɛn ɣöö ca jek thilɛ diw. Kä ji̱ la tɛk kä Eden. Well, ɛŋa rɛy kua̱ri of Tyre kɛnɛ i̱ diaal ŋäc kɔn kɛ mëë canɛ wee kuɛn kar Adam ni la ba wee ŋak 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 kä ci cop run tinɛ kä cuɛ cu li̱w. Ŋak cuɛ li̱w thil ram kɛl mɛ ca päl mɛ ken li̱w. Kɛ nɛy rɛ kɔn except nɛy rɛ ca riw. Mi lo̱n ɔ kuäär mi ci kɔ cieŋ kä Eden kä ŋut kɛ mi kumɛ kä Tyre in guamɛ this is ni mɛ ciɛ kuääran. Ɛn jɛn ɣi̱i̱n ni go̱o̱r kɔ ba nyuɔ̱th kɔn rɛy ko̱r diaal ti tuɔɔk ti ti. Ram mi ci kɔ cieŋ la perfect kärɔa ɛn jɛn Lucifer. Ram mi ca yuɔr piny cieŋ ro̱o̱ nhial ɛn jɛn Lucifer kɛ ko̱r rɛy tɛɛr kɛnɛ Michael. Ram mi lar jɛ bɛ rɔɔdɛ kap nhial jɛ mi ya lar Isaiah ɛn jɛn Lucifer kɛ liak i̱ cɛ liak ni rɔɔdɛ go̱o̱r bɛ rɔɔdɛ pa̱a̱r kɛ Kuoth. Cuɛ raan kulɛ bä mɛt ɛ nyɔk go̱o̱r jiök raan ɣöö di̱i̱r pa̱a̱r kɛ Kuoth. Kɛ la po agenda dɛ mi yuɔr kɛ ni jɛ piny jɛn cuɛ cu go̱o̱r bɛ nyɔk käm raan jakä pɛn kɛ jɛ. So mɛ ruac kɔn kɛ jɛn chapter 14 kä Isaiah kɛnɛ chapter 28 kä Ezekiel, we are not talking about the literal Babylon and Tyre kings. Ruac kɔn kɛ kua̱r te ca nɛn te kulɛ cuɔ̱ŋ rɛy kua̱r ti tin thit tɔ. Nɛ mɛ ruac kɔn kɛ ŋa, ruac kɔn kɛ jɛn ram in cɔal kɛ Lucifer la gua̱n jiäkni. Ko ca lar jɛn ni cɛ kɔc cieŋ ala jääk wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial. Ɛŋa kä kɔn jɛ wee muɔ̱ɔ̱n mi ci kɔc cuɔ̱ŋ ala jääk wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial? Jɛn gua̱n jiäkni. Ɛnɔnɔ. So ɛn jɛn go̱o̱r kɔn banɛ ŋa̱c kɛ kui̱ kɛ riet kɛ ti̱ti̱. So the real king of Babylon and Tyre weren't perfect. Cikɛ kua̱r te thil diw kɛ nɛy rɛ kɔn. Ɛnɔnɔ. Ɛ Lucifer ɛn jɛn ɛ thil diw kɛ gua̱a̱th ɛ kɛn ni dueer. Mëë cɛ kulɛ dueer, mëë ca dueer jek rɛydɛ. Cuɛ cu tekɛ imperfection mi cu tuɔɔk. Kɛ thuɔ̱kdɛ ca wee ɛn king ɛn kuäär Babylon kɛnɛ kuäär Tyre. Kɛn nyuɔth kɛ ni kɛn kɛ nyuthni kä mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ. Cɛ mɛ ruac kɔn ɣöö tekɛ ko̱r mi di̱i̱t mi te jɔɔk ko̱ri diaal. Kɛn kɛ nyuthni kuäärä te ca nɛn. So what are those symbol talking about? Kɛ ti̱ti̱ni kɛ ŋuni nyuɔth kɛ kɛn tɔ kɛn symbol i̱ kua̱r da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. So Isaiah cɛ lar ɛn ɣöö i̱ tekɛ picture mi kämɛ kɔn, tekɛ thurɛ mi kämɛ kɔn ɛn Isaiah. So cɛ kuäär dhɔaar kɛ cɔalɛ Babylon cɛ no̱o̱ŋ kɔn ala surɛ gɛm kä Kuoth kɛnɛ liak. Gɛm kɛ Kuoth kɛnɛ liak kä kɛn ca nyuɔth kɔn kɛ kuäär gaar in ti kɛ kɛn kɛ kuäär Babylon. Ezekiel bä cɛ kɔn bi nyɔk käm thur mi dɔŋ. Cɛ lar ɛn ɣöö ɛn prince kiɛ gat kua̱r Tyre puɔ̱nydɛ. Ciɛ kɛɛl kɛnɛ kuäär Tyre. Jɛn ko cɛ lar ɛn gat kua̱r ɛmɛ cɛ lar ɛ jɛn ni ɛ kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But Tyre did not conquer the whole earth. Ala bä gua̱a̱th mɛ nyuth Ezekiel ni kɔn kuäär mɛ dɔ̱ŋ mɛ ca nɛn rɛy nɛni ti̱ti̱. Kuäär ɛmɛ ɛ wa kuäär mi ci tëëdi. Ɛ kuäär mi ci kɔ cieŋ ro̱o̱ nhial mɛ kualɛ yuɔr ni jɛ piny. We do remember ɛn go̱o̱k i̱ mëë ci Yecu ben cɛ ben ruac kɛ kui̱ kä tekɛ prince of this world. No, prince of this world. By the time ɛ ruac kɛ Jesus, the king of Tyre is already dead. A kɔr kɛ mëë ji̱ Jesus luny jɔk cɛ ku lar wä ca luaŋ nhial kɛnɛ piny ca kamä. That means luaŋ nhial kɛnɛ piny was under someone else. No. Ko ŋa̱cnɛ jɛ ko ca kuäär ca kam Adam, but ci Adam kuäär cɛ wä nyɔk thop ram Adam. And that king has never sat on a throne. Kɛnɛ mi nyuur wi̱i̱ kɔam kualɛ nɛn thi̱n. But tɛ wi̱i̱ni kua̱r diaal tin ruac kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tin la kua̱r muɔth. Kɛ kɛn ti di̱t ti ruac kɔn kɛ kui̱diɛn ti̱ti̱. Sometime dee kɔn kuäär mi jiääk mi yak naath mi näk naath mi ci lät ni lät ti gɔw mi canɛ kɛ nɛn. We see the physical image ɛn ɣöö ɛn jɛn kuäär nɔmɔ. But jɔɔdɛ tɛkɛ mi dɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi rɔm jɛ thi̱n. Mi lät jɛ mi käm jɛ lat in kuɛl lät ni kɛn jiääk tin lätdɛ. Ɛ kɛn gua̱th ti ca ka̱m kɔn i̱ gua̱a̱mɛ ti ɣöö chapter da̱ŋ rɛw ti ruac kɛn kɛ kui̱ kua̱r mi dɔ̱ŋ mi ci kɔn nɛn. Rɛy kua̱r ti nɛn kɔn kɛ. So mi can wä kuenɛ kä bok Daniel cio̱kä 10. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö Satan and his angel. Lat in lät kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ la bo go̱o̱r kɛn ɣɔ̱n kɛnɛ bum mi dee lat in la lät Kuɔth dee kɛ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn pen kɛn kɛ wä. You know, ce̱tkɛ two opposition party. Diɛ wä mɛ ji̱ nɛy ti tekä US walɛ, you know, ɛn wä ca government of United States ca gäk. Ɛ Democrats. Kɛ wä ɛ Republican ɛ tɛkɛ te kua push kɛn. Ɛ nɛy ti la Democrat in wä mi ci yɛn nɛmɛ bi thuk ɛ ci kɔn bä wä nhiam. Ca kumɛ cu gäk ni jɛ nɔ deadlock. Nɛy ti bä pen kɛ lat wä nhiam kɛn. Kɛ nɛy ti ci ka̱c raar ti kä kumɛ Kuɔth. Mɛ cikɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca luaŋdiɛn ni tɔt in tekɛ ca ben yuth kɛn. Kɛ wä ba lät Kuɔth ba kɛ pen wä nhiam kɛn. La bä ko̱r rɛy ɣɔaa ɛmɛ. Ɛ wa ɛn jɛn ko̱r in ti jɔɔk ko̱r diaal in tɛɛr kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Di lar ɛn jɛn gak in ti jɔɔk gak gaani diaal in tɛɛr. Cäŋ ni ɛ gak duelun. Cäŋ ni ɛ gak gan man ni wuni da̱ŋ rɛw ci ta̱a̱ kɛ i̱ tuɔɔk kä gaat Adam. Da̱ŋ rɛw. Ci ɛ ko̱r mi tuɔɔk kä kɛ. Ɛ ko̱r mi tuɔɔk kam kä mi gɔaa kɛnɛ jiɛɛk. Ɛ ko̱r mi ti jɔɔk te yal ŋu. Mi ti jɔɔk ɛn ko̱r mɔ. Ɛn jɛn ni cual kɛ ko̱r ɛ ɣɔaa mɛ kɛɛliw. Ti nyuɔ̱n tin diaal tin te kam ni tɔ. Kɛn diaal yian kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛn ko̱r di̱i̱t ɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛn ɣöö tɛkɛ mi gɔaa kä tɛkɛ mi jiɛɛk. Ɛ mi gɔaa ɛ ŋɔak diaal wä gɔɔyɛ, ɛ jiɛk ɛ ŋɔak diaal wä jiɛkä. Jɛn ko̱r in di̱i̱t in tɛɛr kɔn ɛn ɛmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ka lät kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛn nɔpɔ mɛ gaat buɔyɛ tin go̱o̱r kɛ ɣöö bi gɔɔy bikɛ wee kɛ mi wä kɛn kɛ wä nhiam rɛy ɣɔaa. Bikɛ ŋot kɛ mi tekɛ mualikiɛn kɛ tekɛ lät bä ni cäŋ cä ni kɛ mɛ lät gaat muɔth bä. Ɛn ɣöö yɛ jiɛɛk yɛ muth kumɔ. Ɛn nɔ dee kɔn cu ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ko̱ri tëë tɛɛr Israel kɛ kiɛ ko̱ri tëë tɛɛr Joshua kɛ kɛ ko̱ri Yieekä kɛ ko̱ri te nyuɔ̱th ni ɣöö kɛ ko̱ri Kuɔth. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan walɛ ca kɔn thiec bä ɛn ɣöö how do we see the worldwide war going on around us? Kɛn ko̱ri ɣɔaa tin guic kɔn kɛ thieekä dan guic kɔn kɛ di. Guic kɔn kɛ ŋu no̱o̱ŋ kä mɔ. Tɛn ca kɔn la thuɔk rɛy ruac Kuɔth ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p piny pɛɛ kä jɛ mɛn. Ɛ mik mi thilɛ Lucifer mi ci mɛɛk to choose against serving God. Ci ti diaal i̱ tɛɛr kɔn kɛ rɛy ɣɔaa cikɛ dee tuɔɔk. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n used to be in harmony with the Creator. But in disharmony bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca order of things ca ben gɛrɛ mekɛ ci mɛkɛ gua̱n jiäkni kɛnɛ jakä. Gɔaa canɛ pal. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱a̱ra. Luɔ̱ckɛ ci tɛth lɔaac gua̱a̱r-di̱n kɛ lät ti buɔ̱m buɔ̱m tin ci la̱t. Kä kɛ ɣöö gua̱a̱r-di̱n ci cuɔ̱ŋ ala Kuoth mi gua̱n nhöökä kɛ kɔc lɔcdɛ. Kɛ gua̱a̱r-di̱n keni tekɛ kɛc lɔaac. Kɛ ɣöö bi kɔn diaal tëë ca mɛt gua̱a̱r-di̱n ɛ bi nɛy wiped out kɛ ram ëë ci nɛy mɛt kɛɛl. Gua̱a̱r-di̱n kɛ kɔc lɔaacdu mi nyuuth jɛ gua̱a̱r-di̱n. Ce̱tnikɛ luk ëë ca luk ɛ Solomon. Ɛn ɣöö cuɛ tekɛ ciek mi la man gat kä mi thuɔ̱k gua̱a̱r-di̱n mi cu wak kä cuɛ lar cuɔr gat ɛmɔ näk kamɛ jɛ. Kɛ nhök ciek in ci raan dap ɛn ɣöö dee tik tekɛ gat in cɛ dap. Gua̱a̱r-di̱n instead bi nɛy wiped out gua̱a̱rä. Ci kɔc lɔaacdu nyɔk kɛ nyuuth kä ci cap känä cɛ rialikä gua̱a̱r-di̱n ɛn ɣöö bi ram mi ca mɛt kɛ kui̱ ŋɔaanidɛ. Gua̱a̱r-di̱n ɛn ɣöö bi nyɔk kɛ luc rɛy kä min ca nyɛk thi̱n. Luɔ̱ckɛ ci tɛth lɔaacni kɛ ti nyin ŋuan gua̱a̱r-di̱n ni cäŋ kɛ nɛy dupku ŋa̱c ɛ gɔaa rɛy jal in jal kɛ nɛy luɔ̱kɔ rɛy jal la. Gua̱a̱r-di̱n lɛp cär kɔ kä ɣöö bakɔ ji̱ ŋa̱c kä bakɔ ji̱ ŋi̱c. Rɛy ko̱ri diaal tin tuɔɔk gua̱a̱r-di̱n ɛn ɣöö dee kɔ mɛk ni kui̱ in la kui̱du. Laŋkɔ ji̱ gua̱a̱r-di̱n ɛn ɣöö tini kɛɛl kɔ ba ŋɔaa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la kuäärä. Amen.